Yes, mbani. Kunjani mfana? Yebo. Hawu baba, uthe ngizobuza ukuthi anikamtholeli yini impuphu yakhe. Impuphu yakhe. Ya. Abantu bengithunywe ubaba. Kathi ubaba kunjani? Umbona angambona ndlela le plastic zethu umntwana. Ani kanti enza ilethe impuphu yakhe. Kathi unjani kathi? So ukudlula lama plastic sisomele alandele alandalisele wena. Angazi ukuthi ubaba kunjani. Ngena ke. Yazi wena mfana uzalwa umuntu olenhliziyo yena. Ukudlula lama plastic somele umntwana agijime emva kwami. Kathi ubaba kunjani kathi? Alilampuphini ngini. So ungifela ukuthi ngidlelele nama-plastic kona pha. Letha lapha isikafutini sakhona. Uyazi uzalwa umuntu olenhliziyo embi wena. Impuphu angathelelele lokhu izendla lapha ebhaketheni. So kumele ugijime umuntu ngemva kwami. Yazi abanye abantu. Impuphu benza iletha mina ngiyakwazi ukuthi ubabakho ungathatha impuphu yakhe. So asancedani yena wake wathatha itshukela lapha kimi. Ngangamlandela ngamgijimisa mina. Ye? Ube lo bani? Namhlanje usendlini unomama. Umama wakho la uvumela ukuthi kuthiwa gijima ulandele impuphu. Yebo ngumama ufuna ukupheka. Bafuna ukupheka impuphu yami kade anditholile impuphu wena ngini. Yebo. Uzalwa umuntu olenhliziyo embi wena mfana uzahlupheka. Ngiyakutshela. Uzalwa umuntu olenhliziyo embi. Yikho uhlala ulova lesikolo baba kule nhliziyo embi hluleka lokhu ngisa umntwana. Thatha nasi. Tshele kuyihle ukuthi vele asisancedana. Fanele sihlupheke. Yebo mbani mana yabuya. Mana kona mbani. Yebo. Mana phela yabuya. Kade uyenzani lapha? Ngazombuthi ngenzani emzini wami anti ngiyabuya. Mana khonapho. Ngijahile ngifuna ukuhamba wendoda. Hawu, Maphosa. Uyamazi uMaphosa namhlanje? Uyamazi uMaphosa? Kodwa angikwazi. Ambona ukuthi uyangazi. Yini le? Singakakhuluma okuningi yini le? Yini anti impuphu yakho? Impuphu. Asompuphu yakho le Maphosa. Yini le? Maphosa. Lalela Maphosa. Into umtshele. Yona vele angasayifuni. Ngakusizwa kwaleso sikhathi ngangazange ngathi ibuye futhi kodwa umbonisele ukuthi awufuni ubudlelwano mina nawe. Nansi impuphu yakho vele angisayifuni nayo. Nayi impuphu yakho. Angisayifuni. Lalela Maphosa ungavumeli ukuthi ufundise umntwana. Vele umntwana ngowami. Nawe okungowakho umntwana ebuye umtshela leli gama ungakuphatha njani? Maphosa ngiyakuzwa into oyishoyo anti. Ngimamele. So ngithuma umntwana mina ukuthi alethe ke impuphu yakho. Sokulicala usufuna ukuvumela umntwana ukuthi azokhuluma amanga la. Udelethe impuphu. Impuphu le angisayifuni mahlala. Angisayifuni. Sungikhalaleni impuphu wena. Impuphu angikukhalaleli ngithe dlana. Ngidla impuphu yakho. Ya, angisayifuni. Ngoba ngikunikile impuphu isikhathi sesiside. Mawusiyanika impuphu okubonga kwakho unika impuphu ingagcwalanga. Unika impuphu ingagcwalanga. Ayigcwalanga impuphu. Ayigcwalanga ihafu lempuphu. Why wena unganikanga igcwele nami njengawe? So ngithanda ukudla ngithi. Ngithi wena uvumela umntwana akutshela amanga. Ah, ngithanda ukudla wena. Umntwana ngiyamazi, umntwana ukhuluma iqiniso. Lokho wena okutsholeyo yikho okukhulunywa umntwana. Ngithumela kahle umntwana. Uthi lapho ozalwa khona akulamthetho. Ubaba kwakho akamthetho. Wena mfana, ngitsho njalo. Kanjani? Yebo shiya. Ngitsho njalo wena. Tokonyula. Tokonyula. Lalela Maphosa, kumele ukuthi ubambe umntwana ukala. Ah, ah, tokonyula ngeke ngikathe umntwana. Kata umntwana ungavumeli umntwana akhulume. Ngiyamazi, ngiyamazi lo kalamanga. Ngiyamazi, ngithembile. So ngithemba umntwana uzoxabana lami. Ya. Kudala siphila sonke mahlala. Kudala siphila sonke. Kodwa umbonga njani uma umbonga so? Ngehafu yempuphu. Maphosa, Mina ngifuna impuphu. Maphosa, uyakucela itshukela yami angaze ngikulandele. Ungibona wena ndlula lama plastic usuthumela umntwana sendilandele emuva. Uhambe wrong namhlanje. Uhambe wrong. Ngihambe wrong Kudala namhlanje usidla imali. ngama-plastic. Kudala usidla imali. So yikho uthumela umntwana. Yikho ngithumela umntwana. 3 days. Ulokhu uphuma udlula khona phambi kwami ngama check up, udlula ngama check up ngikubhekile. Kodwa ungikweleti. He? Maphosa, ngicela ukuthi singakhulumi kakhulu, angifuni. Vele nami kafuni ukukhuluma kakhulu nawe. Angifuni mhlola. Namhlanje ukwate kakhulu, ngiyakubona ukwatile ngenxa yokuthi sokufanele ubisele back impuphu yami. Lalela Maphosa, ngicela ukuthi uthathe impuphu yakho. Angiboni impuphu yakho ukuthi impuphu ayigcwalanga. Impuphu yakho Maphosa yayingakanani? Yayigcwele, isinyathezelo, isindiwe inyathezelo. Wena unika impuphu ehafu. Uyenze njani? Maphosa, ngicela uthathe impuphu yakho uhambe. Hayi khona wonke ufuna ukukwenza namhlanje uzimisele khona. Kumele kuyenze. Wena uzolwa nami. Ngizolwa nawe. Ungakuyenzi. Ngithi uzolwa nami. Dangerous kabi ngiyingozi. Ingozi emzimbeni. Ya, ngizalwa kumatibulu nefa. Utshwala mnandi ubaguma umfazi. Mina. Maphosa uzongifungela emzini wami. Ngiyakufungela. Ngoba sengikwatile. Ngicela uthathe impuphu yakho Maphosa. Angifuni. Singaxabani. Ngicela uthathe impuphu Angifuni. yakho sihambe. Bheka, dlana. Dlana impuphu le. Ngicela ukuphume emzini wami. Angifuni. Maphosa ngicela Zaphuma uma usufuna wena ukuthi ngiphume usungitshela kahle. Hayi, namhlanje lami ngizimisele. Ngicela uphume emzini wami. Angifuni. Namhlanje ngizimisele. Ukuthi konke okwenzakalayo. So wena ufuna ukuthi sibulalane ngendaba yomntwana. Ngifuna ukuthi sibulalele khona khona phambi. Ngendaba yomntwana. Ya. Maphosa. Ya.